Mamá, ¿me lo compré así? Por favor. No. Se te dijo desde un principio que íbamos a venir a comprar cosas para la despensa, no juguetitos. ¿Y me dejas eso ahí, sí? ¡Qué chico tan raro! Le regalo a Carlitos porque es muy grosero. ¿Y? No, mamá, dile que no me lleve. Sí, claro que sí. Gracias. ¡Vamos, niño! ¡Rulas, vuelve! ¡Padre, tú que me la pego! ¡Uy, que se choca!